It's break time! Hi, hi, kabarangay! Welcome ha aton break time. Feeling ko Monday. Pero Wednesday na ngay-an, ngan it's February 18. 18, 18 na. Last day an aton mga ulitawo. Uy, adto na kita. Oo, waiting kita kangina han live stream video ngan ada na ngay-an. Okay, akon la anay, boys, ano, ig-share ha aton, ha akon timeline para kumita naton dida mga friends ha FB. Han aton break time chika, okay? Sige, adi na, adi na. Adto na. Hello, maupay nga kulop, kabarangay. Ngan siyempre, an aton early birds, bangin diretso nakabantay dida kay ngani, kangina pa nakabantay. Sige, adi kami, Ate Ruth, an iyo ka-break time. Siyempre, ha kahanginan, ngan online, ngan with the boys from ESNCHS, an aton immersion students who are on the finishing line, siring pa, ha ira immersion with DYES Radyo Pilipinas Borongan. So today is their last day ha official nga immersion program. Pero very much welcome kamo, boys, ha. Ano man nga oras nga vacant kamo, pwede kamo bumalik nganhi. Yehey! Siyempre. Guest na, guest. Oh, guest na. O, di ba? Iba na ang level. So, pamilya ha kahanginan, no? Family on the Air hit Saturday, pwede kamo mag-guest. Pero pamati ko, it iyo schedule in hectic na. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kay para hit. Masyadong hectic na hiya na kay damo na it amon ginaasikaso nga requirements kay graduating po. Yes. San-o it iyo graduation rites? 31, ma'am. March. 31. March 31. Yes, ma'am. Ay, kupay, ano? Sugad nahibalik na ngada han regular nga mga graduation period. Yes, ma'am. Di ba? Yes, ma'am. Kay March, asya kami hadto han dekada 80. March or April, first week. Di ba? Okay, boys, an aton partner technical side didto ha transmitter room, hi iyo Sir Chief Tech Joey Policarpio. Of course, didi ha master control, hi iyo Kuya Engineer Alquin Baldonito of Taft. Ngada kita ka alas 4, kabarangay. Thank you, an aton early birds. 13,000. Ha? 13,000 agad? Yes, ma'am. 13,000. Ang galing, kaupay. Sige. So, boys, kay Vince ngan Josh, final day han iyo immersion. Ano man? Mag-aano kita? Confession. Confession kita. Pero balitaw, ihatag ta la anay an panahon la anay. Kun ano ba kita dinhi? Tat panahon yana, no? Tat panahon yana is, kanina han aga, bagat kuan yana, it aton panahon yana, mixed emotion, baga. Oo. Mga feelings kay kanina han aga, maadlaw, ano? Di ba? Maupay an adlaw. Nagrarayhak na kita kay summer feels na. Tapos, pagdating na han noon, han alas 12 baga, nagdulom. Nargo-inuran. Nagdulom. Madalumdom yana it aton paligid. Samtang, uy, paki-say hi didto han aton mga kuya from ESSU. Yadto hira kuya. Hello, adi hira kuya, no? Kuya. Kuya Alexis, ngan Kuya Ivan. Ivan. Yun. Kuya Ivan and Alexis. Hira it masaliwan ha iyo. Opo. Oo. First day today nira from ESSU BA Com. Ngan they will be with us sa DYES until your graduation. Oh, March of, fourth week of March. So, 1 month naman it ira estada dinhi ha istasyon. Tikang han BA Communications course. Wow. Okay, Josh, ihatag naman yana an aton chika. Break time chika. Okay. Ano it kaya mo buhaton nga pag-ayuno ha digital media, pagkaon nga diri takin it cellphone, weekend nga wara cellphone, o ibanan an SOCMED time para prayer time. Siring ko kangina han aton kaulitawhan. Tikang han Valentine or hearts issues, di ba? Issues, kani, han hani, han Valentine season. Sabagay, Valentine season pa gad yana. Bigla, ano ta nim term, Vince? Baga nag-transition. Transition. Iba largo, ano, tikang han mga love life, nahingada han pag-ayuno. Abruptly nagbag-o. Abrupt talaga. Maurog la an panahon. Tama. So, mahiunong hiton pag-ayuno. Yun nga word nga ayuno, ano, parot mabug-at. Kay, ano it nakada hit iyo hunahuna, nga nabati kamo hit term nga pag-ayuno? Ayuno ito, kuan, nabati ak it ayuno. Parot nga nagbabakyang. Ah, ayuda. Nag-aayuda, nagbubulig. Mag-iba iton, siyempre. It pag-ayuno, ini ngani nga mga bagay nga, sugad nagpupuasa, nagfa-fasting. Iton nga malikay ka la anay hin mga favorite nim nga mga binubuhat, in honor of the Holy Week. Oo, ang Holy Week. Kuan ini, kuan na ini, in relation to the Holy Week, Semana Santa. Yes. Oo, kay maiha pa man ngani, adto pa hit first week of April, it Semana Santa. Pero ha Catholic Church, yana nga Wednesday, it tinikangan hit mga buruhaton. Ash Wednesday. Ash Wednesday, yana. Talaga? Oo. So, hi Vince, bangin ini kumadto ha church unina, magsimba. Opo, hit 5. Ngan ito na nga magpa-ano han ash, magpatatak, di ba? So, ikaw, familiar ka hini, Josh? Hindi po. Fasting. Ah, fasting yan. Familiar po ako dyan. Oo, naka-experience ka na? Ako po, trinay ko na yan. Actually, mga siguro isang araw lang yung kinaya ko na walang pagkain. Kasi sabi ko, gusto ko kausapin muna si Lord, gusto ko siyang marinig. Oo. Opo. Pero I was parang doing it in a wrong way, yung fasting. Bakit? Kasi it's not about the food. Oh. It's not only about the food. It's about what you actually fast about. Kung ano ba talaga yung nagtatanggal sa'yo sa focus mo kay Lord, yun yung ifa-fast mo. Hindi porket nakikita mo na fina-fast ng iba pagkain, gagayahin mo na lang. Dapat yung ifa-fast mo, yung nagpapalayo sa'yo kay Lord. Parang distraction mo sa connection niyo ni Papa God. Oo, tama. So, the essence of fasting or pag-ayuno, iton nga matuyo ka talaga, intention mo talaga nga mag-set aside hin time for the Lord. Yes. Ah, so ganon. How about you, Vince? Nakapag-fast ka na? Waray pa, ma'am. Bisan ano nga klase hin fasting, religious or spiritual nga fasting or ano, iton nga pag-diet? Pag-diet lugod, ma'am. Nakakuha na. Pero fasting in a religious way, parang waray pa kay. Although, parang karuyag ko ngani tiyan, no, na like, very interested ak hit, suga-suga hit, like, nabati ak, "Uy, kuan na yana, puasa." Ganun, puasa na. Biyernes Santo. Suga-suga hiton. Parang binabati ko nga ginyayakan hit akon lola or hi mama. Pero, pag nasiring ak, "Mga anak, karuyag ko mag-try hit suga hit, suga hit, suga dinhi." Nasiring naman hira nga, "Ayaw kuno kay bata ka pa. Isulig ka pa." Bata. So, ano, han dida han kanan pag-diet, ano nim tinubtuban? Pira ka meals? Kuan lang, parang nagwa-one meal a day. Ah, talaga? One meal a day. Ha? Hi ako, usa la nga meal. Usa la nga meal. Balitaw, di na ak nahinunumdom kay maiha na. Pero na-experience ko na ga daman an mag-fasting or magpuasa. Personal man talaga iton nga bagay. Yes, ma'am. It's between me and the Lord. Yes. Oo, totoo pa kan Josh. Hi ikaw it labi nga maaram kun ano it imo karuyag nga matanggal anay for a while, so that makakapag-focus ka hiton pakikipagkayakan, ano, kan Lord. So, an aton basis yana, han aton break time chika, ini ngani nga igin-release han CBCP, an Catholic Bishops' Conference of the Philippines, nga mga paagi, suggested la nira, ano, nga paraan ng pag-aayuno sa digital media. So, specific tayo, ha, sa digital media. Social media. Oo, karuyag sidngon an aton pagtaga-cellphone or internet or gadgets. So, pakiulit, Vince. Hindi. Ada an mga iginsa-suggest han CBCP. May-ada didi tutulo, ano? Nasiring nga di nga, kumain at magtipon ng walang gadgets. Ikaduha, magsanay ng paminsan-minsang 24-hour o weekend digital fasting. Or parang di ka magse-cellphone hit weekend or hit usa ka adlaw. Oo, hit Sugad hiton. Either Saturday or Sunday. Ikatulo, last, manalangin, magbasa, o makipag-usap bilang kapalit ng pagse-cellphone. Ayan. Ayun. Ta kay makuri na da, ano, makuri para hiton mga Gen Zs, millennials, nga hiara. Mahirap. Hiara nga pirmi takin iton cellphone. Kamo boys, nangangaan ngani kamo didto ha iyo balay, lunch pananglitan or dinner, pangiklop? Takin niyo it iyo cellphone? Danay po, pag waray upod pagkaon, sugad. Oo, ano. Pero ngin may-ada upod, bawal mag-cellphone kay, siyempre, pagrespeto, eh. Oo nga. So, pareho kamo, bawal mag-cellphone. Yes. Bisan pagdara hit cellphone ngada hit table. Parang pwede na lugod. Pwede, yun. Parang ibubutang la nim ngada hit ligid. Ah, okay. Pero minsan, kumpleto mga, ano, kasi anim kaming mga magkakapamilya. Eh, yung dalawa kong kapatid nasa Maynila. So, pag dinner time na, yan, tatawagan namin yan sila, tapos makikipag-usap habang kumakain. So, parang andyan na rin sila, kasama namin. So, video, video. Opo, parang video call lang. Ang galing din, ano. So, maimportante talaga, ano, bisan nga nangangaon. Para hiton communication or bonding hit family, pwede ngan hinabo nga aada iton gadget para magamit for the family's communication, conversations, or bonding. Oo, labi na ngin may special occasion, ano? Yes, ma'am. Opo. Birthday, sugad hit. Kinahanglan na ada. Pero kaya niyo magpuasa, mag-set aside anay for the sake of, Yes, ma'am, syempre. Opo. Oo, praying or communication. Ay, naalala ko tuloy, Oh, sige. Bigla, yung daw, kailan ba yun? January, March, April, May. Mga May ata yun or June. Nag-ano kami, nag-youth fellowship. So, ang nangyari dyan, nagkaroon kami ng 3 days without phone. So, talagang nag-focus kami niyan sa pag-worship, pagkanta, worship songs, praise team, pag-acting, all about, ano, activities for the Lord. So, kami niyan, meron kami ka-group, mga group-group niyan. Ayan, so yung mga lalaki, babae, syempre, pinaghiwalay ng kwarto. Wala kaming cellphone niyan, kinukuha yan. So, umabot yun kami ng daw, isang araw, dalawang araw, dalawa't kalahat, isa't kalahating araw. Mga 60 hours. Mga, ayun, so feel ko, ano, no, complete. Kasi napakasarap pag wala kang cellphone, wala kang gadget, wala kang social media, eh. Tas busy kayo sa mga magandang activities na. Yes, ma'am. At saka mas nag-build pa ng relationship towards, ano, people. Each other. Opo, talagang makikita mo dun na ang bilis mo pala makipag-interact sa tao pag wala kang social media. Makikita mo na ang bilis ng relationship mag-build maski wala ng social media. Ito talaga yung pag-uusap niyo, maganda eh. So, dun ma-appreciate niyo yung interpersonal relationship. Yung personalan na pag-uusap. May-ada ko ngay-an, ano, parang may ko mai-share about it siya nga waray siro cellphone kay kakulop. So, sini nga but-ak, ano, naglaba ak. Kay wara, syempre, wara pasok. Yung anak chance na yun para makapaglaba ak. Samtang naglalaba ak, parang nabo-bored ak. Kay wara ko binabati, tunog la it washing machine, tas bubumba ka. Kaboring na mga nakaladaw nga anak, mag-scroll ak didi it YouTube. May ko napindot. Parang usa hiya nga homeless guy ha US. Tapos parang naghahatag hiya hin mga truths, parang sugad it nag-share hiya hin iya mga advice or iya mga experiences. Nayakan hiya nga. As homeless? Nayakan hiya nga. Homeless pa hiya ngada yana, Yes, ma'am. Iya yana ministry or advocacy. Parang homeless talaga hiya. So, kay nakakapag, kuan hiya, like, gin-interview la hiya. Ah, okay. Sige. Parang waray niya cellphone, ganun. Parang kinita la hiya hin isa nga tawo, tapos dinikan hiya. Ito na, parang nagkaada hiya hin conversation. Story. Nasiring naman an homeless nga tawo. It panahon kuno yana, diri kuno nahihimo nga waray cellphone it mga tawo. Parang nagiging dependent kuno it mga tawo hit cellphone. Oo nga. Katapos naman, nasiring hiya nga may-ada niya experience hit sugad hit nga han bag-o pa la kuno nga nagawas an Facebook, siyempre parang nakuan hira, namangha kay parang an ira friends nga tikang harayo, an ira classmates, mga sugad nga ato na. Relatives. Kuan na, parang naa-access nira dida han Facebook. Tapos, an iya naman, gin-generalize niya, nag-post hiya. Nasiring hiya nga, "Uy, kuno, it's Valentine's Day, suga-suga-sugad hini." Parang, ano ito, pag-reply kuno kamo hit ak post, ganun. Pag-react kamo. Pag-react kamo. Sige. Para kun mag-react kuno kamo, matawag kuno ak ha iyo or like, magse-set up kuno kita hin parang get together. Sugad hit. May-ada usa nga nag-react. Usa la. Usa la nag-react. An iya classmate nga babayi han high school. Nasiring naman hiya nga, "O sige kuno, ano kuno, matawag kuno ak ha im or magkukuan kuno kita, like, ano tawag ini, mag, Chat-chat. Mag, ano di, mag-meet up." Ah, meet, eyeball. Eyeball an term han una. Siniring naman nga babayi nga, parang chat-chat na la kuno, message na la kuno. Diri ko kuno karuyag hit call or mag-meet up kuno, suga-sugad hini. Sinireklamo naman it an lalaki. Waray hiya, like, ano tawag hini, like, directly nga pagreklamo. Like, dida la parang han iya isip ba nga, ano ini, like, ginhihibang na it, parang it quality hit conversation, dara hit dida nga cellphone. Kay imbis nga excited hiya, ano, kay classmate han high school. Yes. Kay, siring pa man ni Josh, maman-o pa it pakikipag-interact hit tawo, hit personally. Personal. Iba la gihap it connection hit tawo, hit duduha nga tawo nga nag-iistorya, personally, ngan hit digitally. Parang iyo na niya ginpapagawas nga maman-o pa it parang pakikipag-istorya hit tawo, pakikipag-interact hit tawo, hit personal. Personal. Okay, so, asya iton. So, kaya niyo mag-ayuno. Yes. Yes. Iton separate anay from your gadgets. Parang ginhihimo kita oftentimes. Ta kon cellphone, hi ako kasi parang diri ko it hiya danay napipigilan nga kumapot it ak cellphone nga nakita nga may-ada notification or like may-ada nag-chat ha ak. Tak ginhihimo, gin-do not disturb ko, tas ginkakadto ko it ligid tak cellphone. Ah, may-ada ngay-an hit nga do not disturb. Para pareho na may kinasal. Okay, so, kaupay han iyo gin-share, boys. Ngadto naman kita han aton yana early birds kay aadi na nira mga comments. Yay! Hello, hello. Okay. Aada hi Baying Jennifer. Hi, Baying Jennifer. Happy break time ha iyo didton ha Can-abong. Okay, iyo na. Josh. Yadi hi Randy Ran Santisas listening. Uy, hello, Kuya Randy. Hain ka, Randy? Thank you. Pero first timer ka. Welcome ha an hinanaram. And Ate Melanie Katubay, Vince, naano hiya? Waray ngadi, ma'am. Oh? So, hi, ate, siring ni Melanie. God bless sa lahat. Thank you. God bless you too, Melanie Katubay. Dida ha Valenzuela, ada ka pa? Nga Nuncia didto ha US kahat, Nuncia. Happy Ash Wednesday to everyone from Nuncia. And one more. Uy, duha pa ngani. Uy, ada ha iyo Ate Gigi. Ada ha iyo Ate Gigi Park, han Durham City, UK. Ano po ba ang topic for today, guys? Sige, ibigay mo, Josh. Topic. The topic is, ano it kaya mo buhaton nga pag-ayuno ha digital media? Pagkaon nga diri takin it cellphone, weekend nga wara cellphone, o ibanan an SOCMED time para prayer time. Ayan. In relation to the Holy Week, Ate Gigi, asya ito na naton break time chika for today. Yun. And, opo. Pakibasa, Vince, an iya greetings ni Ate G. Yun. Gandang morning po, Ate Ruth, guys. Kuno, watching from Durham City, United Kingdom. Ayan. United Kingdom. Okay, time check muna. Time check. It's 3:34 PM. Ngadto na kita. An aton first pahalipay. Take it away, Kuya Alquin. Waray ayuno ha cha-cha. Apag kaya na, harayo pa man, Holy Week. Kita nga mga Waraynon, mahilig sin risyo, pangaon, katitiro, lain-lain nga grupo. Iringnon, katatawa, balik-balik nga istorya. Pagkatapos papatisan, sarayo nga cha-cha. Come on! Kita nga mga Waraynon, mahilig sin risyo, pangaon, katitiro, lain-lain nga grupo. Iringnon, katatawa, balik-balik nga istorya. Pagkatapos papatisan, sarayo nga cha-cha. Yeah. Matigalig nga lawas, iglabyog mo, matuski nga mga bukon, iglubay mo, dayon mahon mo, igpitan mo, aton sapatit tapos biring, asya iton. Amo ini an cha-cha nga Waraynon, nga ginkakaruyag naton. Yana ngatanan kita, sarayaw na. Come on! Kita nga mga Waraynon, mahilig sin risyo, pangaon, katitiro, lain-lain nga grupo. Iringnon, katatawa, balik-balik nga istorya. Pagkatapos papatisan, sarayo nga cha-cha. Yeah! Lawas, iglabyog mo, matuski nga mga bukon, iglubay mo, dayon mahon mo, igpitan mo, aton sapatit tapos biring, asya iton. Amo ini an cha-cha nga Waraynon, nga ginkakaruyag naton. Yana ngatanan kita, sarayaw na. Matigalig nga lawas, iglabyog mo, matuski nga mga bukon, iglubay mo, dayon mahon mo, igpitan mo, aton sapatit tapos biring, asya iton. Amo ini an cha-cha nga Waraynon, nga ginkakaruyag naton. Yana ngatanan kita, sarayaw na. Hey, hey, thank you, Miss Onesa. Oh, wow. Napa-cha-cha na aton mga ka-break time. Naliga an, siring pa ni Kuya Bay, kamalaay. Kamalaay. Han kakerelpon kay aadi kita mauran-uran, madalumdum. Okay, boys. Ngadto ngahaw kita han aton Comsec. Yes, adi Ate Beth. Hi, Beth. Ayun, nasiring nga, "Good afternoon po, Ma'am Ruth. Pa-shout out po dida ha Putong, San Julian, Eastern Samar. Dida tak Nanay Himarita Labang. Nagpapalamig-lamig, tagay-tagay kuno hin tuba. Upod kuno niya hiya balayi Maricel." Yun. Hello kuno ha iyo nga duha, nanay. Hinay-hinay la hit pagtagay. Para diri mahubog hin ura-ura, bisan kon talagsa la kam magtagay. Oo. Yun, kuno. Yadi, kuno. Salamat po from Ate Beth ng Novaliches, Quezon City, Manila. Metro Manila. Hi, Beth Prince, John Lee. Thank you. Ngan Nanay Marita. Dida ha, diin na, do San Julian, ha Putong. Putong. Ngan hi Balay Maricel, enjoy. I'm sure nag-chat-chat kamo. Ngan, hin-o pa it aada, Josh naman? Kuya Renren. Uy, oo. Happy break time, Ate Ruth, ngan han duha nga heartthrob, Josh and Vince. Duro gud an ngisi ni Josh, han siring ni Ate Ruth nga baga la hit bag-o nga kinasal. Do not disturb. Baga dayon gud nga lamrag an hunahuna hi Vince, an baga loading anay. Udog a bata nga hi Vince. Udog nga bata nga hi Vince. Pero heartthrob na, heartthrob. Thanks, Ren. Thank you po, Kuya Renren. Uy, mamimiss namon. Mamimiss ta ano, Renren, ini hira Vince ngan hi Josh, an aton mga heartthrobs. Nga ginsisinunggod pirmi ni Kuya Renren. O, gin-iinasya kamo ni Kuya Renren. Nahalata pala sa camera na nagbabaga ako. Ano ba yan? Okay, Vince, pakibasa kan Ate G. Sige, Ate G. Oo. I see, kuno. Pag-aayuno. So far, kuno, ako during Lenten season, permi ak nangangadi. Pangamuyo han Ginoo nga na ano ini, makabubugway la iton kalawasan, pati na iton kalag, ngan tagan la kita hin maupay ngan hilawig nga kinabuhi. Kinabuhi, accompanied with luck in life. Oo, blessings. It ak mobile kuno, it iya cellphone niya. Cellphone. Binabayaan ko la iton ha sala kon danay nga di ko it nabubuksan ug kinakaptan, especially pag busy ako sa mga household chores. Yun. Kaya okay lang sa akin kahit walang mobile phone. So, kayang-kaya ni Ate G. Ay, nakaka-gets kamo, ano, Vince and Josh, han sinisiring niyo, Ate G, nga bugway nga lawas, good health iton. Yes, ma'am. Asya it pinangangaro ta pirmi, ano, kan Lord. So, asya an siring ni Ate G, nga bugway nga lawas, ngan hin maupay nga, accompanied with blessings. So, blessings in life. Yan. Thank you, Ate G. Thank you, Ate G. Ngan nasunod hi Sana All. Oh, sige, basaha. Good afternoon, ma'am. Pa-shoutout po an Isu Riders today? Toda. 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 Pa-shoutout liwat kan Sir Alquin B. Baldonido. Uy. Salamat. Yun. Ay, sana all. Na idol. Sana all. Oo, diri la kamo iton heartthrob. Iba gud basta pogi, ano, Kuya Alquin. Oo, single na. Engineer pa. Yun, oh. Di ba? Ngan, hi, Baying Jen. Naano hi Jennifer? Oh, naano to hi? Happy Ash Wednesday adto. Oo. Ay, opo, ma'am. Hi, Jen. Thank you. So, next. Hindi, Ate Beth. Thank you so much po. Happy Wednesday po sa ating lahat. Happy Wednesday to Ate Beth. Ate Christy adaw. Si Ate Christy, good PM, Ma'am Ruth. A good day and God bless. Oh, sugad man, Christy. Oh, sige. Pabati na niyo kanda Ate G, ngan aton mga ka-break time dida, ha ira balay, ha ira pwesto. Ano, Vince, an pira han diri mo hingangalimtan nga mga experiences with us sa DYES? Ngan syempre, upod na dida it aton audience. Oo, sige. Syempre, ma'am, it ak it di mahingangalimtan, baga han first day. Eh, syempre, parang maupay na ak silid dinhi. Parang okay nga na. Pero, ano an imo impression han first day dinhi han office? Parang magiging challenging hiya kay, syempre, parang dako, para ha akon, parang dako an transition tikang han akon ginsisinurat nga news para han school. Tas dinhi nga Waray-Waray an akon gin... Tama. Waray-Waray gud. Parang kinurian na ak dida. Challenge talaga. Ano ini nga aton mother tongue? An akon kasi forte, ada hit Tagalog. Oo. Makuan na hit surat hit Tagalog, news dida. Kay Sinag, asya it iyo school paper. Sinag. Tapos, Tagalog. Han didi na, kumbaga, di ka ngani hiya super, pero makuri hiya. Ano? Tas, an pagkakilop naman, largo na utod an am immersion an first day. Kay ano, what happened? Di na ak nahinumdom. Nagkuan, ano ini? Nag-brown out? Ah, binagyo? Opo. Suspended. Oh. Suspended, yeah. Sayang. Ala, ganun, excited. Opo. Tapos, Siyempre, ma'am, tat mga chika-chika dida, itat kuan. Asya na it dida. Nagkakabibisto. Nanhihibaro nit di angay. Nagjo-joke pa, ha? Nagjo-joke pa. Tapos, siyempre, ma'am, an akon field. Ay. Pagkadto ha field. Oo, pag-upod kan Ma'am Daisy. Very enjoy, ma'am, ngadto. Bisan kon linura ka kuno. Ba, ma'am, kay bagan, an akon at kalura, kay ako kasi parang may-ada ako astigmatism. Nakada ak han butnga han kuan, dida han luyo han driver's seat. Dida ak han butnga. Ta kay an light, nakuan han ak mata. Bisan makpumiyong, parang nakuan man la gihap, masuriaw la gihap hiya. Tapos, an auto, maliya. Oo, maliya. May-ada talaga it sarakyan, ano, nga mauntog. Bisan kon maupay nga klase hin sarakyan, may-ada mauntol. Oo. Mauntol. Ta kay nginapiyong, nasiring na mak ngadto, natungok ak, kasi it nga nalilinop ak. Oo. Ba, iniilob ko na la man gud dida, ano. Yun na, waray pagyayakan. Napakaastig ka na kunta. Natawa na la, kay nagjo-joke hira, ma'am. Ba, giringasay kami didto han auto. Pero ikaw mahuya ka la, kay nililinop ka na. Basta maaram na la it hi Ma'am V kun ano na it gin-iristoryahan didto. Hin-o hi Ma'am V, ha? PIA. Oo, PIA. Ngan hi Ma'am Daisy. Yes. So, ano ma didto ha field na, didto ha nagtikang na an event? Baga parang diri gud hiya gidako it difference, pero kailangan talaga nim hin effort nga hin dapat patient ka. Patience, oo. Patience is the key. May-ada ka patience. Didto kay dapat ikaw it naghuhulat kay taga-media ka, no? Oo. Diri dapat ikaw it nagpapahulat. Diri, waray it sugad. Taga-media ka. Tapos, dapat pirmi ka na-pay attention bisan nag-aano ka, nakaon or naano, kay, siyempre, it imo ginlalanat didto, it information nga ginhahatag hit imo ginkakaveran. Hiton newsmakers. Oo. So, ano pa man? Ano pa? Ano man ngay-an, sige, Vince, it imo masisiring. Asya nan sinisiring, parting shot ni imo, Ma'am Pen. Parting shot. Kay last day naman niyo. Siyempre, ma'am, kanda Kuya Alquin, kanda Kuya RV, dinhi hit mga tawo hit DYES. Damo nga salamat. Damo, damo nga salamat po kay nahingadi kami nga wara kami kay ngadto hin parang agency nga Oo nga. makukuan kami, bagat macha-challenge or like, okay ka ngani nga macha-challenge kami, pero nga like, it nga, ngani nga, may ngangadto kami hit magraot hit batasan, dinhi mag-upay, ma'am. Talaga naman. Yes, ma'am. Tapos, siyempre, ha ma'am, parang ginadako an im bulig han amon. Ano yun, parang news writing, tikang news writing, ngada hit amon personality. Parang na-shape nim kami. Talaga? Nga personality. Mas maging maupay nga tawo. Oo. Kaupay, salamat. It's a privilege for me and for the whole DYES family nga magin part of your learning, specifically ha radio broadcasting. Asya tak masisiring, dako it ak paglaom on your future to be bright and also challenging nga iyo makakaya nga tanan iton nga mga challenges. Siyempre, my prayers are with you para hit iyo success. Thank you, ma'am. Yes, ma'am. DYES will always be a big part ha amon, ma'am. Thank you. Big family. How about you, Josh? Alan, mga unforgettable Unforgettable moments ko is siguro yung first week ng immersion. Kasi, syempre, nanginginig, na parang kinakabahan, ganyan. So, ramdam ko talaga yung takot tsaka kaba. Lalo na ang daming mga mata nanonood sa akin through sa live. Oo. Lalo na bawat galaw mo, kailangan mong bantayan kasi naka-live ka eh. Baka magkamali pa yung mga i-judge ka dyan o ano pa man. So, isa yun, no, sa pinaka-unforgettable moments ko kasi kahit sa mga marami kong mistakes na kinorek mo po, ma'am, is patuloy ka lang na nagtuturo sa amin. Na kahit sa mga score namin na from first week, siguro mga below 50 pa siguro yun. Hanggang naging 98. Hanggang naging 98 na. Wow naman! So, very thankful po ako nun, ma'am, kasi pinagtiyagaan mo po kami ni Vince. Ay, naku, mga fast learners kayo, boys. Fast learners. Thank you po. I'm proud, very proud of you. So, yun, may idudugtong ka pa? Ay, parang, Isa pa dun yung mga viewers namin. Ay, oo naman. Yung hindi ko makakalimutan yung mga binigay niyong pagkain, mga matatamis niyong mga salita, mga happy moments, mga nakakatawa. Siyempre, mamimiss na mit break time. Oo nga naman. Oh, hello, break timers. Ari hi Ate Mylene, after this, mag-i-snack na kami han im pa-birthday kan Myril. Oo, kuan ko talaga, igin-andam ko para han ira final day with us. Asya iton, imbis nga last week pa an pa-birthday, yana na, unina. Yeah, thank you, thank you, ha. Yan, syempre, kan Ate Miss Saini, yo, ano, kay Ate Miss Sai, thank you po. Padara hin pa-snack, kay birthday daman niya han hani. Wow, so, ano, Josh? Ba, ano na yun, legit, dida may Kuya Renren. Oh, sige, basa nga ho kita. Ate Ruth kuno, iiyak na yan. Iiyak na yan kuno, konting tiis na lang, iiyak na yan. Pero daw lang iiyak. Kita nga tulo. Nanunudjot talaga hiya. Okay, so, ngadto kita han, tapos na hi Sana All, hi Christy. Uy, ada hi Ma'am Sherlyn. Sherlyn. Sige, basa, basa. Maupay nga kulop ha iyo, Ate Ruth Rivera Abunda, and Josh, and Vince, viewers and listeners. Happy break time, Ma'am Sherlyn. Ma'am Sherlyn. Ngan hi, uy, ada hi Ate Myra. Yadi na, siring. Hello po, nasa tabing dagat kami celebrating the second day of Chinese New Year. Wow, may-ada second day. Chinese New Year. Happy New Year dida ha iyo ha HK. Yadto pala hira, bisan niya adto hira hit, may hira event, nasa tabing dagat. Nakikinuod. Iba talaga. Bagad basta loyal. Oo. Thank you ha, Miss Misay. Nga next is Kim. Hindi, hi Kim. Shout out kuno ak, Vince. Bibinuwa ka na naman kuno. Ba daw. Hala, Kim, bangkal ko pag-isgan dida nim, sir. Kay hain hi Kim nga office? Adto po ha Compre, ma'am. Ah, Compre, okay. Berting. Uy, Kuya Berting, didto ha Hernani. Hindi. Happy good after, Ate Ruth, sugad man imo mga gwapo nga mga partner. Happy Ash Wednesday po. Mauran la didi ha amon. Sugad man naman didi, mauran-uran. Wow, nagbabalik. Si Kuya Renren. Ah, kuno. Asya udog, mahidlaw pagtinuyaw ha ira. Pero ngani, asya man gud it akon kinabuhi. Kada page hit Facebook, ano yun? Kada page hit Book of Life. Book of Life. May-ada bag-o nga, ano it, may-ada bag-o ngan may-ada liwat nawawara anay ha istorya. Pero may-ada gihap iba nga page nga mabalik ngahaw ha sunod nga mga page. Asya iton ay kada page hit life. May-ada leksyon, may memories nga imo nakukuha dara han mga character nga naabot ngan nagikan hit dida nga part hit imo book of life. Kuno. Wurok ak hin nga ak trabaho nga niya. Nalilisang ak hin may napakiana nga ak estudyante hit ira activity. Uy, teacher ka ngay-an, Kuya Renren. Uy, Sir Renren. Thank you, ha, ka nag-effort ka talaga pag-share han imo reaction ngada han aton mga immersion students from ESNCHS. Ma'am, kuno nasiring hi Kim, okay la it at least makikita ko na hi Vince. Pero man gud, oy. Magpepersonalay na hira. Ate Gigi. Ate Gigi, hadto or those days noong kabataan naming during Lenten season, ano mga elders lagi kami pinaalalahanan na irespeto ang mahal na araw. In fact, we are not allowed na sumayaw, magsaya, magpatugtog ng music, kumain ng mga meat o karne for the whole week. Instead, lagi kami nangangadi, nakaluhod twice a day. Iyon, nakasindi lagi ang candle sa aming altar. Reminder sa amin han ang mga elders, it's only one week of sacrifices. After that, you can go back to your own normal ways ug system sugad han ang mga kaupayan. Kaapuyan. Ah, kaapuyan. Nasiring an amon mga kaapuyan. Kaapuyan. Oo. Very kind, DYES family. Oh, thank you, Ma'am Shirley. Thank you po. Tas, Ate Melanie. Hi Ate Melanie. Para po akon kuno, siguro po magpo-post po ako hit akon FB hit movie nga Passion of the Christ. Oh, ganda yan. Para mapanood ng lahat kong friends sa FB ang tunay na kahulugan ng Semana Santa at mag-post ng mga Bible verses tulad ng John chapter 3, verse 16. "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believed," ano ini? Believeth. Believeth in him should not perish but have an everlasting life. Ito po ang totoong kahulugan ng Holy Week. God bless kuno. Happy break time. Wow, thank you, Melanie. Uy, good luck, guys. Adi iyo, Ate Myra. Yun, nasiring hi Tita Myra. "Good luck, guys, kuno. Wishing you the best on your journey. Thank you po, Ate Myra. Hoping to hear from both of you." Oh, di ba? May-ada gihap connection in the future. Oh, Renren. Si Kuya Renren, "Ate Ruth, iiyak na yan, iiyak na yan. Konting tiis, iiyak na yan." Ikaw dyan, ikaw. Okay, G, it's part of learning, boys. It's part of learning kuno yung feelings na anxious ka, na aalangan kaniya. May konting kaba, but it will build up your self-confidence in the future. Especially pag sumalang na kayo at nag-iisa na on air, doing a job as a radio anchor. Good luck kuno, Vince and Josh, in the future. God bless. Thank you po, Thank you po. Isus, Ate G, yana pala talaga na na-boost na an ira self-confidence ha on-air job. Talaga, dako na gin-improve hini nga kabataan kay siring ko pa, mga talented and fast learners. Uy, adi iyo, Ate Mylene, Josh. Uy, si Ate Mylene, eh. Yay, na-busy akin lalaag. Ah, naglalag. Oo. Nakasiring ko, Sunday yana, kay holiday man kami, kanan CNY, man Chinese New Year. Holiday. Oh, enjoy dida. Sige. Mag-final music na kita. Kuya RV, Kuya Alquin, an nasunod dida hi Kuya Dodji Pumasin. Familiar voice, ano? Yes, ma'am. Still by Hillsong. Ah, okay. Still. Cover me within your mighty hands. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still and know you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. His power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above Kuya Doji Pumasin. Kaangay la, ano, han song han aton topic yana nga adlaw. Talaga nga natemprano an aton Holy Week. Kay di ko man kamo makakausa na hit Holy Week. So, na-advance kita. Pero kay Ash Wednesday naman, ha singbahan. Uy, naano didi an mga palanat? Ada nagpalanat hi si Ate Erlinda. Erlinda, siring nga di nga. Maupay nga kulop, Ma'am Ruth, at mga kasamahan mo diyan. Nawa'y lalo pa kayong pagpalain ng Diyos, di lamang para sa sanlibutang ito ang tinatopic nyo, kundi, ano ni, kasama na ang pananampalataya natin sa Diyos. Oo naman, Ate Linda. Ate Linda, thank you. Uy, pinusuan kamo ni Beth, ni Ate Beth. Thank you, Ate Beth. Naano hi Ma'am Shirley, naano? Si Ate Shirley, tumatayo balahibo ko sa tugtog ni Sir Dodgy. Talaga, oo. Tas si Ate G. Nasiring nga di, hindi ko ata alam yung last na music nga gin-play niyo, guys. It seems it's a gospel or hymn for me, based on the tune and rhythm, especially noong sinamahan niyo na ng lyrics yung background music. Nice kuno, nice. Pasensya na la, pasensya, Ate G, han amon mga punto. Ate Inda, at na-blessed ako diyan sa awit ng papuri sa Diyos, Still. Oo, asya it an title, Still, Ate Inda. At Gigi. Sige, Ate G. Bye na po muna, guys. Have a lovely day. God bless po. Hi mo naman, Ate G. God bless liwat, Ate G. Thank you po. Ano pa, Ate Myra and Ate Mylene. Ate Mylene. Enjoy an iyo. Our solid fans. Yes. Yun, oh. Oh, enjoy an iyo Chinese New Year celebration dida. Ug dinhi na kita natiklop han aton break time table. Ha ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Robin, ngan Engineer Kuya Alquin Baldonido. Kami ngan hira Vince. Kuya Josh. Ate Ruth, nagpapasalamat kami han iyo ngahaw pag-upod ha amon yana. Hasta ngahaw, ha sunod, ubwas. Aton naman makakaupod an aton mga kuya from Esuming. Duha gihap hira. Hi Kuya Alexis. Mga pogi naman. Yes, ngan hi Kuya Ivan. Abangan. Abangan. Hasta la vista. Bye-bye. Bye-bye po. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Otro maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal. Pagpaparig-on han imprastruktura ha Eastern Samar ginsiguro ni Congressman Gonzales sa pakikipagsumpayan ha DPWH. Masusi nga ginkonsulta ngan nagin-atubang ni Congressman Sheen Gonzales an liderato han DPWH Eastern Samar District Engineering Office agod timbangon an kamutangan ngan kapulsanon han mga kritikal nga proyekto ha imprastruktura ha bug-os nga probinsya. Usa han gintagan hin mabug-at nga atensyon amo an regular nga pagmantener han aton mga national highways. Ginklaro han kongresista an madagmit nga pitad ngan panginginahanglan nga limitaran an pag-agi han mga heavy trucks nga may timbang nga 15 ngada 20 toneladas. Pulong ni Congressman Gonzales, an aton mga kalsada waray igdisenyo para han sugad hini kabug-at nga mga karga, labi na kay diri ini parte han Maharlika Highway. Ini nga sitwasyon indungan han naobserbaran han kahibang han Calbiga Bridge ha Western Samar, rason nga ngatanan nga dagko nga truck in dinhi nanaagi ha aton probinsya. Kon waray dayon polisiya ngan koordinasyon ha butnga han DPWH ngan han LGUs, nahimumutang ha peligro an integridad han aton mga kalsada. Dugang pa hini, ginhisgutan gihap an mga masunod nga importante nga puntos. Pagtukod hin bag-o nga District Engineering Office, magsasalawad hin balaudnon nga magkaada hin dugang nga DPWH District Office ha probinsya agod mapaspas an implementasyon han mga proyekto ngan mas mapahirani an serbisyo ha mga hagrayo nga bungto. Uniform design para han multipurpose ngan barangay halls. Iginhayag han pulong an paggamit hin uniporme nga disenyo agod masiguro an structural integrity ngan disaster resilience han mga buildings. Tuyo hini an mas episyente nga paggamit han pondo han gobyerno ngan pagsiguro nga mailob adton mga estruktura ha panahon hin kalamidad. An aktibo nga konsultasyon ngan istrikto nga pag-monitor in nagpapakita han seryoso nga commitment han pagtukod hin mas talwas ngan mas madig-on nga pundasyon para ha kaupayan han Eastern Samar. An balita igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha iba pa nga balita lokal, mga library ha Eastern Samar ginpapakusog tikang syudad ngada barangay. Ginbuhat han National Library of the Philippines Public Libraries Division, pinaagi kan Miss Amy Feliz Bucago, librarian, an pagbisita ha mga kasugbong nga public libraries ha Eastern Samar ngan pinili nga barangay reading centers ha syudad han Borongan, tikang Pebrero 10 ngada 12. An aktibidad in naglakip hin usa nga city library ngan upat nga municipal libraries. Panuyo han mga pagbisita an pagsuportar ha kada tagsa nga local government units ha pagparig-on han paghatag hin dekalidad nga serbisyo han public library ha ira mga komunidad. Gin-aghat liwat an pag-revive han mga diri na aktibo o sarado na nga library, basi masiguro an padayon nga access ha impormasyon ngan mga learning resources. Nagkamay-ada liwat reconnect ngan reorientation session para han mga barangay reading centers basi maparig-on an ira reportorial responsibilities sugad nga affiliated reading centers. An report igin-file ni Kasugbong Penelope Pomida. Ngadto naman kita ha kaulohan, pambansang seguridad. Nagpapabilin nga marig-on o estable ha butnga han pagkakaaresto hin usa nga Mongolian national dara hin gin-aalegar pag-iispiya. Ginpiho han National Security Council nga nagpapabilin estable an pannasod nga seguridad kasunod han pagkadakop hin usa nga Mongolian national didto ha Zambales dara hin gin-aalegar pag-iispiya. Segun kan National Security Advisor Secretary Eduardo Año, ginawas ha inisyal nga imbestigasyon nga nagpakaaro aviation student an Mongolian. An nasabi nga dayuhan nga nabisto nga kasapi ini han People's Liberation Army han China. Ha agrikultura naman nga balita, DA maghuhurma hin bag-o nga opisina nga matutok ha sektor han kape. Iginmando ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. an paghimo hin usa nga Coffee Industry Development Office nga matutok ha sektor o industriya han kape. Ha ilarom han Department Order Number 6, an bag-o nga opisina in ibubutang ha ilarom han Office of the Undersecretary for Special Concerns and Official Development Assistance han Department of Agriculture, nga yana in pinamumunuan ni Undersecretary Jerome Oliveros. Ug ha pagsiling naman han mga panhitabo ha langyaw, Messenger.com, talna nga magsisira hiton Abril hini nga tuig. Iginanunsyo han Meta nga iuudong na an operasyon han Messenger.com ngan an Messenger desktop app or application tikang hit Abril hini nga tuig. Segun han kompanya, diri na magagamit an mga standalone platform para han pagpapadara hin mensahe. Samtang in pagbunggo hin mga sakayan pankahanginan nahitabo ngan sumala han panguna nga resulta han imbestigasyon, chain of errors o sunod-sunod nga mga sayop amo an nagresulta ngada hin makamaratay nga mid-air collision harani ha Washington, DC, nga nakamatay hin 67 nga kinabuhi. Nakaawat hin 67 nga kinabuhi. Multiple failures ini. Sumala han mga imbestigador. Adton nahidabi usa nga Army Black Hawk helicopter nga binunggo ngada hin American Airlines regional jet nga gin-operate han PSA Airlines. Didto ini ha Washington, DC. Ug katapusan nga balita, an kanan Peru President Jose Jeri in napatanggal ha pwesto. Ini an ikawalo na nga higayon nga nagkamay-ada hin pagbabag-o hin lider in less than a decade didto ha Peru. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas.